WMC kai whakahoko he e pia aroeni. Amen? Pea tau fia, pea monete ne ngai, koe lawe korokola. Koe aho bende tau fia, kene te wha fia i rokiu, i pe ko whea e marae. Koe taimi bende tau fia kai atui, te wate ki whanongonongo koe ni. Upate ke tau whoki mai. Amen? Tau me ui ma teu teu, tau tuane mea ngai mea kotoa ben mo tau mo ui ma teu teu. Peke tau hilo, ai houa pa me tai ke hawa e iwi. Whawte tai lahi ke iwi. Koe ngā, koe ano koe ni. Oku whiwhia mo whawhitai. Ai mo ui koe ni, koe ngā, koe tau. Toi lawa mai ni staione o e iwi. I he whiawhi koe ni. Pea tau sio, ka pau koe ngahi por kalama ni a mamani. O si whonu hake. E pehepe whokia. Kau tau whiwhia tau tonu ko i ngā tuku tau taini. Ka o mea mai. I por kalama ko i ngā tonu. O atu ai tai whiwhia. Ai toko tahi kotoa pe. Me he senior pastor, sone tua mau maake. Ta pehe kia a leiti soana tu maake. Ki he siasi o e Livingstone Mupaspasi. E siasi o e Revival. E mo e kawaani ko toa pe, o ia pe. Mo e kawaani ko toa pe, o kōlama mai ki he siasi o e Father's House, ko i ngā koe pōrukana i te tōni. Maura koe tā puaki. Maura mai. Ko i ngā hi ahi whaka osi koe ni mo ua tangata. Ki he ne mea pēa ana. Pēa pā koe whakaatea ki ha pōrukana a rotu. Te tau kumi uhinga. Ka mula koe tā puaki mo whakakoloa. Ki siasi. Koe Father's House pehe ke pai te kau konoa. Pea koe wate dikoni pehe ke tokon pai te kau. Ai tari whiwhia mā whana kōtoro. A mō lawa mai whiwhi koe ni. Koe tau lawa mai ko hina koe hea mea tau kōwai. Te tau hoko ai. Kai hoko koe tāpu ai. Koe langa hake tau mai mo ui. He ko hina koe pōma pēnia te tau. Lahi e tau whakataha. Lahi e tau whakataha. Ko hina koe whewha ai ai ake tau e te pōpō watu. Ko hina ko bāwe ke te pōki mai. Pau fie maui e tau kau whakataha. I e mau hake. Pe koe hake a bāwe mai. Pe koe tani hui maoni moni. Pe koe mau hake. Pau fie mau e tau hui ma te te. Pea pehe a fie fia. O tai lono ma whana ki mō tōru ngai kōpungani. Whae, tamai, pea pehe ko mō tōru kotoa pe. Mau tani loto fie fia ki mō tōru ki he whiawhi koni. Pea paharo te unga te o whia o Oma te o
mau toi au sia e fia fa koloa e ki o mau I he ni pe ko a Fiona kana tai o wa ho kau mai e o tua I kai ilo I pe ko fe hapotu e ai e mau mo ui ka mau I he ne o tua ko tau hi hau ai a Fiona ko ke lesi mo mesia e a Fiona ko mau I he ni ai o tua e ki o mau faka malo la ki te koe ko hanga o mi e o tua ho mau ngai fanga to ko ua fanga to nga ane o tua na lava mai me hinga siasi ke pe o tua ke mau kau ngā kau whakataha e o tua I hono whakalanglangi ai a Fiona. Mau lotu ka te koe o tua mau fie mau ho lau mari e mau ni ke ne hanga pani aki mau tolu. Tataki aki mau tolu I he fiafiko e ni o tua. Koe haha mea te mau whai e o tua tuku ke langlangi ia toko tahape a Fiona. Mau kore ngai me ane he wafa sisu kalaisi ko koe pe ho mau whakamo ui. Amen. Whawheta I ke hiki. Kore peke mo me ahi foki lalo. Hallelujah. Hange koe lawa e punake. Sisu ko ho hama ye koe umasani pe. Ko hoku loto kua to oa I ho mo fu ufaka o fo ofa he fiafiko eni. Whakawheta I ki he eiki. Tala mai he saa me he fiafiko eni. Wakai ki hono lelei mo hono whaka o fo ofa. Ai nofo e kai ngā e fe ofo ofa ni. Pau ki ai e maulau tāpua ki ai si whangatoko ua I e father's house. Ko e mau pareste ni ko soana maake, ko toko ni ko riona vai, ko sekeritari iau. Whakawheta I ki he eki. Pau maulau tāpua ki mau fia ko e whakatoki lalo. Mo tari e whakaawhenai o atu ke mo mea mai ke tau kaunga kau he fiafiko ni. Tala mai he wholofola ko ha me te tau whai. I he kai mo I inu whai ko toa peke o ngolelei ai eiko sisu kalaisi he fiafiko ni. Pea te tau kamata o ku whakatoko ua o kui ai e pare. O kui ai e pare ke he mumu whakaofofa. O kui ai e pare ki he mau. Whakawheta I ki he eki. O koe whai wheka au tene hanga o whai hono sivi ki tau tolu. O kui ai pe pare ulaki, pare ua ki he mumu, pare ulaki, pare ua ki he hiva. Ko koe na ke teu. E whaha e tāpo ou, poto mo e tāpo ou vare. I he fiafiko eni. Ko whai peha mea ke tau fia, pa ke langlangi ia toko taha pe e ko sisuka laisi. I he fiafiko eni o ku te tau kamata aki, ai kulupu e pareste ni. Me amai pe whai ho hiva mo ho testimony. Whawheta I ki he eki. I e to e whaha fo hiva pe e taritari. Ok, ko kalo mai. Ai tau te pito ke pare tui. He o ku makehe. Pea mahulu. Ai meka nau tui pea mo tau ki ai. Koen ko mau ki kulu puen. Pea mau wha malo ke e ki kono mai. Ke mau kamata. Ke mau taf malae. Ai tau whaalea. Ko mau tolu mau taf malae. Pea mau hu whangasi. Ko mau ki hiva. Ko hiva wha upen. Ko ngā poro karama na mau fau mai ai. He taku ko ni ai WMC. Ko e talanoa na mau whakaosi aki. Ko e talanoa ki a ese tala. Pea ko e mau ki hiva. Ko e wha upe ia he kaunanga. Ko e ko pipien. Ki he talanoa ko ia ese tala. Chiu kakahan.
Koi original lope mau. Kaya toi whau ia ka tatawa i pepe kulo e oa pele o no ka toi whau. Whau me he whakamo ui ma ke he ai otua. He taimi o tau lawa i wholofola. O kuala ma ke he. Koi ai a mo whanongo mai. Oa te mo sio mai mo tolu. Whanongo mo toke he lea. Koi me ai a kuala ma ke he. Koi lea o i fiafu ko e ti. Koi hiva te mawhai, koi hiva taranoa kia e se ta. Stephanie. Ka nanga ni na ne iki mai me Lucila o ma ka whakataha i kare o tangai. Amen.
Whawhita e te eki. O kore rea si hoa. Ma'ai pe. Amen. Ki mua pau hoko atu. Te ora ki tuku pehena whakatapu hen ki he tolu tahai o tua. O tua koe tamai. Alo. Pehe ke lau maria ma onioni. He tau tui kotoa mo whalala. O kune lo nuku mo ki tau tolu he lotolotongan. He whiawhini. Whakatapa atu hen ki hatau la eiki. Mo hata kloto. Mo nau ngahi whare taktaha. O te whakatapu heni ke kau maulakanga kotoa ono siasi, tau kau whakatahai whiawhini. Whakatapu atu heni ki si kau mātua tau leke leka, whai whare a tamai, whai whare a whae. O te whakatapu make heni ki a sola mo vulangi, o kuni ahia o tau hau whanganu. Pea whakatapu heni, make he ki tau whanau. Whakita ke eki, o te whamaro heni mo loto honga ia mo oni. Ko ika ome whai ngā maaria mai whai whinemotuani. Ke tua tua i mo ao ke whai haki i tararoto no nope ke lelei a eki o whai ke mo uini. Te o whahoko atua ko kinoa ko Stephanie leha uri. Ko klele mai mi mawhanga mi whasnoeafi. Ko tangata eki mi mawhanga o whine eki le na mi whasi. Ko lai tahau e ki whanau e toko ono. Ai mawhutoko whawhiwhine e toko ua tangata. Ni whanau ia me toko tolu hoko ia te au i Nusila. Pei he ku tau ni maa. Ne whotu uai mo palane e kuongo mātua ke mau whoki ki tonga o reis ha ke mau toru ki tonga. Ko e tamua koe na e ngō mātua, ko e uhinga pe ke hohi a ke mau toru he mo ui whakatonga. Ko e mau anga mo ui tonga. Ko e ngō e pea e tangata e ki o whakatau atu. Pe kono ai taha ko e whakamaketi. Ko e ngō e tangata e ki nani tō ai ngō e kehe me he vesta polo ke ngō e foha. Ko hinga ke lele pea maketi me he monite ki he tokonaki sanuari ki tisema. Ko maonga mo ui eno mau ki whamiri. Ko mea ne usio ai he tamahi ko eni. Ko mo ui whenga mo ngā ue malohi. Nei ke ki hatahai e tokoni ke mau tamai he taim koe ni, ko mau tolu pe whanau nei tokoni ke mau tangata e ki he ngā ue koe ni nei whai. Ko e pongpong kotoa pe, ko e mea pau pe ia e a o kei po uri, o whai hono ko oko mai a ngai mea koe ke ave ke whakamaketi. Hange ko hono paki mai a e lai pele, ko e tori e te mata, ko e hape ha mea nei hawe se tahimi ko ia, ko mau mea nei whai pongpong kotoa me he moni te ke tokonaki. Ko sāpa tepe, ko taimi au mau malo loa ai. Ko whai alu ko he pongpongi nei tō tahape. Ai au ku lele pe ai ono ave ko ai marketi ki kolo mo no chop ofu mautolu ki hea ko e taimi ko e. Pe aku whakaheka marketi ia o nofo lele ia ke loto me alele. Ka mautoki kumilema mautolu haki feitu ke mahoeka holo ai he angane ku manatu ke mautupu haki. Pea koe he kae ni a te heka ki tae funga whakatomani o ke huke la ipele o hifo chop off matolo he ako pato ke alai pe tangata e ki o ave marketi ki kolo. Koe taimi ni ihi ki tuai e hono ai koe marketi ke turi koe taimi koe ke hako. Pau maulahi mau tō mui he hako. Ko maulat koe ke hako kai tok i taka whai ako e lahi tō mui he tau kotoa. Pea ku nau whai he i take tangata e ki kai tarange pe tangata e ki koe uhi ngā e. Koe ngā koe mauanga mo ui ho mau ki whahamiri. Pau pe ke whenga e marketi ki kolo ki tō taha pe alu.
Osi fai ke ia ke kau fai ako e ngahi vesta polo ke ke. Pea ko fia ai pe kau fai ako ia. E ne nau kai vesta polo ai pe i hono angi ko he tangata eki. Pea ku uinga ulave ki he ni. Ko inga ko to tupu anga na te tupu he tupu anga masiva. Pe e funga e masiva. Na pau ke fai ai feinga mo tau fetuku. I he aho mo po uri, i he alo marie, mo alo tamaki, ko inga koe mauanga mo ui eni. Koe tangata eki, ne tupu ia he sias katolika. Ko ki whine eki, ne tupu i siasi tonga tātahina ia. Ne kau e tangata eke taimi koe he kaumui folau koe ia sentur kolo i taimi koe he kei langa koe ai sias tokai kolo. Pea nane tari ai eki taimi koe ia pea au tupu hake mau tupu lewa mau sias tokai kolo. Nane ave piki mau tolu ke hako anga koe tokai kolo o hako ai talo ko hako ai me he kalastaha lele pea au ki he osko e hako he fomono. Ko ta wene ta haua ko hako hako anga ko ni pa tau iloi ka to pe hako anga ko ni ko hako anga fa kristiane ni tonga o ku ko time sporti e pistuki mai ai uako ko e ka ki hiva tu pe ki pale la venga mali e ai malo sisu pa ko fa feta ai ko inga ko fotutu ai tamai ko ni ke ako ne kina ke mau tolu he ako kristiane ko inga ko ne sio ke mau mo ui na na utoki mai no ipe ai tali asisu i he kwa ko ke form ni ma ko ki ma ki mai no ke me ko tali asisu pe na ko ta wa fe ma no ni ko ta na tali ai eki ko fa mo ui Pea me ai ke ahoni, whawhetai ko lele ilahi au tau eki, ko tu watu ai ke whakamo oni, ke ngahi lele me ngahi mea whakaofo, ai eki uwhai ke mo ui ai ki whine motu ani. Me koe kawe inga ia ki talaloto he whiawhini, koe o tua lele ilahi u tau tau hiki ai. Praise the Lord. O tae whalaua ai lele ia ai ki o whai ke he tau mo ui. Pea kou iloi te tau kaunga whakamooni kotoa peki ai. Taimini o kai ke koe lele i pe ai ngahi whai ngā maari e o ku whakafohe e ki he tau mo ui. O ku omi pe e ki mo ngahi whai ngā taha. Ke tau whepaki mo ia hangi hano sani pepa i o tau mo ui. Ke tau whakamalohi ia ke tau mo ui ko hinga. Koe tau whanonga o kwhai he māma koe ni. Ko loto peke u wahe mo ki motoro ai ngahi lele i mo tāpu aki ne si wha inasia ke e kie mo ui. O a o me ki he aho koe ni. Ne tāpu aki he e kie mo ui e ki whenga ako koe nau whai. E si o peko e ku tangata e ki ko maulalahi o ku tukuange lewa ene ngō we na keke whie haui me tonga. Tukuange lewa ngō we mo ne mea ako toa pena he mau kai si i wholao mai mo ki mau tolu o whoki ki nua sila ko inga ke hoko a te mau ako ai. Whitakai mai eni o me he eiki e ku husipahaniti. Lele i koto taha o ku manawahe o tua. Mo tūturi ke whahe whina ngaro o tua. Pako whahe whitai lahi ai ko inga ompe eiki ai toko taha lele ma aku. Wha inasa ke o tua ki maua ki whanau toko nima. Koe kamata koe ho maki whamili na ma siasi i he siasi metotisi. Pea papi ai e mahongi ki tamai ki lalahe ua. Pea koe kei tau wha koe ni o mai ki tamasi lahi. Ku whakaawheange ai ki ila mutu peho ku hoa na whakalere ki siasi pentekosi no si lahi taim gore ni.
Whaafe ange ke oange ke o mai e ongo ki tamaiki ke polo kalama e nau Sunday school na whai taim ko ia. Pea na ngau e hoa e taim ko ni ko au pe nau si almo e ongo ki tamaiki ko mau alu ke whaafe ko na whai. E ku tangutu ko ni he whaafe i he lotonga lele ko na polo kalama. Na e iai ai whahinga maha whana ma ke he iai o kloto. E kusio ke ki whanau. Nau fia he whai ko na hiva worshipi. Ko whoki pe ko ia, whoki o vele iho ko a tahangi ai. Tau te alu he sapate ho ko ke he lotu, tau alpo a ahi ewa ki ai. Ko inga ko sias me totisi ko na mai ai, ko siasia ho no family, ko ne whangatamai ana na nau, ko nau ki siasia na tol. Pau hange ko ku me ae sio ne whangatamai me ne family e. Pamau ki alpo a ahi e sapate ko ki he lotu. Whawhetai ke e kina alupe e hoa ko ni o toi ma upe ai ongo tatau koe nau mau. E whenga maa whana ma ke o maloto i he maa kau i he loto koe ni. Ko whapapau i na e toi ma upe e hoku hoa ngai pena whapapau i ai pe e mamo ui ai. Koe siasi e ni o omi e eiki ke makau ki ai. Whai mai ai whanonga. Wha o vale pe ku tāke kina mai e maua ki he hotua ke ma hiki whanonga mai ke whanua koe ni. Na matoki hau pe i he kamataanga tauni e ma ase tauni. Hiki mai mhoki i whamiri. Na o vale au pito ai whamiri mo maki siasi he ma hiki na e whai e na ke ki aha talanua ia pe koha palani ki ai. Koe tau mu aia o he omi ia, koe omi pe ia, koe sio kato ki whainga maari e ku. Lahi ngai whainga maari e whanua, ko ni ko whanua lahi. Koe sio pe koe inga koe sio ke kaha o maki whanau. Pea kuma whawheta i ai. Koe inga koe taki koe o tua, o taki whanonga o tua whai ke mamo ui. O taki mai ai ki maua ke siasi koe ni. Whai aha no whawhanga ho malau maari e. Nā maha u koe, uhinga maha o ke hini koe tala mai pe mawhai whikau koe siasen ke maha o ki ai. Na e whiu se rapita e whai whikau he maa leave koe ne ai ki siasi. Na e hange ko ku loto mamahi e whai whikau pane whare i mai pe ki maua ke maha o ki heni. Ko siasi ni o tui e langa hake ai mamu i whalau maari. Pong ma whawheta, ma whiwhia, maha o maa e kāinga, malau koe whamili ki motoro. I whanua ko ni, maha o koe ki aha, ke whulokoro iaha ma whamili heni kai tata te whito ka au. Ko ku hoa e pe whamili ni ka ku whanua fo owen kan me aua, lahi mea kotoa fo o, mea kotoa ka teki mau, pong ma whiwhia, ai ome e ki, ai kāinga loto ko ni, you guys are our family. Ke kamakamata ko e ma iheni na te ke whai pe kumi holo ngā ue me mea. Whawhetai ke eiki, na hoko e whanki ko ngā maa na mo whaki mai ki maua mamaki whanau. Mo ki koini na mo whaki mai ka teki maua. Na mo hoko mo tolu koe kau ahangelo kia teki maua na whikau i mai moa e otua. E ke ngalo ia te au, ai sa pate taha. Koe ki tola aku toe ia te au, koe ki tola pe tolungu futupu, koe sio, ke kumi ake haki lanche ki whanau, ke lele koe ai wiki. Gie e au ke he vahe. Koe he tukulotu weni, si mono mai he ongo ki mātu ai ki tola. O ma whoki pe mo ia mo ma whawhetai ke otua, i ngai o whana mo whai, mana mo whaki pe mo tolu, ke moa mo to i loi. Ko tāpu aki ia ki homa ki whamiri. O kui ai tuku pā mo e whiisone a mo uini. E mo ui koni o kuma whai ki he eike. Ko e ma tuku pā mo ma whiisone, ke hoko atu ai pe, a e malalaka mo e tauhi o tua o kuma whai. Pag mawhaka amo ke aloha ke pe ma whanau o hoko atu, hono whalanglangi e o tua, e mea kotoa pe una whai.
O mawhakaamu ke hoko ko ai mamea ku whai, ko ha tenga e tō ke maki whānahu ke nau tō e hoko atu, o tō e tō tenga ko ia ke he tō tangata ke tō tangata. O ki ai pe ai ki vesi manako, ko kore pe ke wahe mo ki moto, taru pe tupu mo sa ihe ki vesi ko ni, palo vep wahe tōl vesi whake ni ma, whalala ki e ki ake kotoa holoto, o oua e whaaki ki hopoto o. Ke whakaongo kia te ia i ho hala kotoa pe, ia tēne whakatontonu e ia hunga ai alunga. Kai halangangi pe ko halele he ki tala loto vai ku whaiwhine motuani, o tuko toa pe ke whakateunga ke ho tau eiko si sukaraisi he tau pe moia. O ma ai ofa lahi atu ka te motoro, ai kai ofa wha o tuha. Ko tau te ueni ke osi e ta o koen, e ose mata ifika, hoko mai mata ifika hafo o, ka koe whakaamu pe ke tau tu mau, i he tui, mo e kospele le a si sukaraisi. Ko mea pia ke tau whanonga me i he tau, ki he tau, ki he tau. O ku maa o whalaet ka te motor, pa tau whemana atua akpe lotu. Amen. O klele ya sihova, maa waipe, whawhetai ke heki ko hiwa tāpua ki mo e tala loto whaloto lahi, me ia Sister Tefni he whiawhiko e ni. Pea te tau hoko atu ki he kulupu hono wa, o ku wahe kulupu ke kulupu e tolu. Pa ku osea te kulupa e Palestini ko e kulupen a hola nau whahu. E ose kulupu ko a hola nau whahu pa ko kole ki he women ko a Livingstone. Ke nau hoko mai i he osi ko e kulupu ko a hola nau whahu.
O sio mai pe ki ai. Ia no fare kolo atu pen. Pe pe. Toko ni fai te kau. Me ako to aku ne ba paia. Pa ki fai te kau. O fai te kau e mi sto na paia. Ka uma ali ne ko taki ta bi ma. Ka uma mo ai ho mo ala pi sila. O mo lava mai. Mo e fa fofonga te ma fai te kau ka uma taki ma ta pi ma to. O ma fia he a ko ni. Ko uhi ko a ko ni ba lo mo ui mai. Ko so pe mo to ke tu wange ka ke tono la ka ko. Ha pe holo ko ka ke. O ana tala mai sa fora o ana ke mana va he ko ia te koi. O alo to vai he ko au ko tua. Te fa malo hi ko te to ko ni ko. Te popo ko e ni ma to mata ko ni ma heba. Ko au ko si va ko me. Va te o si fora he bu ke lot. Amen. Pe a ko ko kataki pe tu pe ke tala na ngahi na roto ko ke ilo tau mo ui he tau ko ni pe te to ya wa ki a ni ke io mai ki ta masiko ri stone pe ko fie ma pe ke morea he ko ni ma to he ma hola ka ni ma to mata wa pe ko me ya me tala ha lele mo ta po aki ko fainga mari ta hape ya me ya ko fie ma ke molea lea tala ke tu asila mo me ko to ke ka kai fa me kai me ale ko ta ma Amen. Tau whanong ko toa pe ki he kaunanga ki whae pe ko toko ua ko ni ko mere. Ko whaatala hui ko tomua tuku hawhakawhita ki he eiki. Tau lama haen mo ui. Nei whai hoki whai tō he moni te ko au e here ia e toke take pe ku hono here a ki au. Pea kou whakawhita ki a te ia e kei ha mo ui atu. Amen. He fiafi ko eni. Ko e mau kulupu eni, mo ne rea mere ko e mau kulupu. Ko e kau whewhini o Saione. Pak matai Saione atu peho mo fofonga mai. Ko whawhitai ke o tua ki Amerika, maa hola, te ko hola. Ko e kutala hui ke o ngotoko ua ko i ni tai hana tatau. Ospe ko ia pau piat, more, sorry for my right. Ka kwange koe lau, malo pe e tawa umai ki he fiafi whakakoloa mo mau inga koe ni i he ofa ata pe ho tau otua. Ko manatu he taimina mau lotu ai ka mata mai lotu i la kempa. Ko siat ke toko ua koe ni, koe whanga ka sini eni hoku Maria Mosese. Ai ngota mai koe ni mere mon toko ua. Ha mo ka vai lala, mau kau lotu i ai. I la kempa he kei lere ko e lotu fologa. Ko whawhita ki e ki e ku. Whitaulaki mo na ua. Whawati ki mantulu ti. Pehe whoki e siasi o nā soni mo paea Livingstone. Whakamalo ki e ki e tau whitaulaki mo ui he whiafkoeni. Pehe ke whaekon ko moala. Moki mo tolu ko toa pe whangatoko ua. Pehe whoki ke ulaki kulupu. Kulupu asawana. Pehe kamere ana mo. Ko nau osi, ka koe toe ni ai kulupu koe ka mate ngata a. Koe, haun koe lau, kai taha mea kehe koe whakawhita i pe ka sisu e ne taula maha o wau sia mai e fiafi koe ni. Koe, kai keo te ulapu ha mea hoko atu, ko whakamalo pe ki he whaiwhikau, ki a sone tu awao maake, ka umaha no hoa, soana maake, e na whaalotu mai ka te au he taimi o kou i he mohenga mamahi. Pehe ki he maukulupu hola mo mere, ka umawhini moto e taha ko Aileen, ko ake ne hien. Ko e nau lotu au, pehe ka Riona, Saloni, mere ana, mo whangatoko ua i he lotu. Ko whakawhita ki he ikiho mo wha, kau mai mo au pehe ka Kalatiola. E whaalotu mai ko kuse pāniti. Ma whetangtang pe mo kuse pāniti whare mahaki. Kau tala mai hoku se pantika te au, ko au koe mate ngata. O si pe ta wha, pe mato ke tāke unu whai whare mahaka rewa ke tuka hawa tau se hawa anai. O ko kai ke ulata he whitu, ko kola pe ka au ke o se whaito o kau. Kai whoki maa ana ki api.
mo oni lau o pehe ko whanongo ki he ki ves wholofola na ere ake mere ana nai o ko saia mau pe ki ves koni e sāme e tau nofo whio whani ko mea rei e tau nofo whio whani a kāinga mo ne lau koe a sāme o pehe mai o kure rei lahi ai whakawhetai ki a Sihova i e whakawhetai ki a tangata o kure rei lahi ai whakawhetai ki a Sihova i e whakawhetai ki a ngahi eiki whangatoko ua i whiaf koe ni koe o tua pe mea kotoa kai ke toi aha mea ia te tau hao mo ia me aho ki aho ko ene o wha ta e wha laua mo ne laua mere ana malo mo sisu mo ene kere si e tau kei hao mo ui mahe ngahi aha ko ene ko mo ui ia o ku to mo humu pe kai ka tahaya mo ni pe wha lau pe no one perfect tau to mo humu kotoa pe hingawe a setane ka tau kei tu upe mui mui hena ne fua ha tau kolosi o ne pekia ka tau mo ui ko whahinga ki tau tolu whahinga ngahala ko mo uia ko ni ko mo ui ta e whakato ki lalo mo ui ta e whakamore more mo ui ta e anga vai vai ko ngahi vesi au tala mai ko he sa me ke tau lau ai anga whakamore more fefine anga whakamore more au ko kuanga ko hoku mari hori piau ke tu ni mea kotoa bourea peta ko te pika hao ni furi au alate fo i mea ospe ko ya sorry darling I love you ospe fo i love ko ya to hao ane fo i pui ke anga i pukof to lova ka ko ku he pong pong kotoa ka ke aunga e ku lotu mo ko ngotoko ua ko ini ko ku mea pe fai ko alo ki a Moses se kore fa more more ka fa ata e ku lotu kai tari tau toru e sisu whangatoko ua kai te tau whakamore more i ho tau whiri mo tau whangatoko ua e tana mai ki tau moui anga vai vai anga whakatoa ki lalo mo anga whakamore more God bless you all. Whawhetai koe hā koe e whiawhi whawhofa koe ni o tau he nia i he e pare o tamai papapa ke kau whakafu katoa pe si o moutuk taimi koe hā koe aho koe ni ke kau whiwhine o e whare o tamai koe kia mea lahi e ka anko lau mo whanau mai pe ke rakirea ana aku tau whawhetai i koe hi koe ki grupo maui ai koe anko lau koe whiu langa langa hake ka aku tau whawhetai pe ki hi koe o tua oku tae whaalau ma tae whatatau e ne ngala nima o whai ki ha ke loto o ana ha mai pe koe ha wai hairi riu lahi a ana koe misne e pa koe kore a eiki e ka mai ka tua taha to koua to katoru e ke ia i pesko koe ha loto te te whai e maa ki kia loto maa ana toka moko moko ana vai vai e nahi mea loto tama hei ke te ha mea e hifo e meri e ngai awe ni ka koe ka unga hafua kua la mani e nahi mea e te la whai ko ta whanga toko ua ia ngā mea koe haho ngai whakotunga e tala i pe a te whine mono ana mono kamata mea o whawhetai koe hea koe mere Skamata pe mere ma ana ma tokunga ka o mo se mai pe se ma mai te ma o tala pe ana ne ko ko lau ko veia pe te fai pe vai ta no fua venga que ma pare que tu no fai o mo se mai pe ta ni ko ana ko te te to
Tue. Ki na sta paganga pe ana. Ko hi o pare ki ngau fa pe ku ya ana. O gua no a fare ke ma a mo le isi o pe. Ta ma ya ya ana ki ana so. Ni ko ku ya ana. Ki ta ko to ko ko me ko to la. Si fai ma pe ta ki mo hiwa. Ta me ni ne o le o wa. E ke fai pe ki va. Mahalo ke pe mai de me le sangi tu kuwa. O le fa ke to ki a te hiwa pe me ku mai de. Hiwa ko pe to la ta ni le to. Pa pe ta. Pa pe ta ta bien ko lau. Ke ta ha to me fa ka ha ka tau. Fa pe ta ko ha ko testimoni a tau ki pa no me ai ka of ta so ki ai ngau e ki ngau fo kwa ki mo i ai fa mi ko ni ka neo ta mi ka fe tu ke ko lo tu ai o ki ko i ta ko ate ta mai ki ta u ko ni ke te ya ha ma hi ma ki wa ki ka ti ko ta ta wa i we ha vai before what we ha fina mea no parpale no tama e kia tata pe anytime pe we pe ko kia ko ni hanga fo ma ko ni ta si o tama e ki e ta me e mama ko ni ko ya o pure fagare leva ki ta mo que o universo bueno ni ha ta todo con tata con los me apeo ta fai ta no fo ta ri ko tu no ina ko to aquí con mai ta ya what if you guys go ni mai guys go ni se o pe que dia fa ka ko to aquí ko ta ra o na na makai te na hela vea nei mahoka I hopa pai totoro e tahe nei tahe mea maho ina ia te hotua koe na hifa no pekia kia koe moa ta mai e ki o te tau toe maa tala o te tau mana koe ia ha mea kuna ahoni tau toe whenga kia ma ingoe makurupu e ka whiwhino sai so matara pepe neo mai pe whitu ke a koe whitu e ni ai no ma whie mai sai o whenga kera makurupu e tai kotoa pe neo pe ka ki mawa sia lawa furfora e o pai whainga pe loloto ani e ka whitu venga pe ko ia ka mai ki ta tau pe ka te ta to ko ta pe me fai ka puna ka ko ia pe ya la mai ko ki ko ya ko pe ko fai wa fa aspas e tu ka te maro a kita ko e ko fai ga ga he o ka nanga ka ko fa feta e fa malo e a ko koe aho ke tau whakawhita, koe aho ke tau whakamalo, koe aho ke tau piki pe ai. Ha tau wau mai me kamataanga tau koni I kai ha tau ngau e lelei te ria na tau pore a koe. Ka ko si hova pe. Koe whini motua koe ni, hange koe lau a paro, paula, ko hai tua te ne whakamawai e le ofa i kia te ami. O ko whakawhita e pe he mo una e ke e ki, tai to koni lahi a whaia kau. Ma koe moala si kai te kau. Ka ki ata tai aunga ko te pehe ni pe ko ngai pōpō nei pai mei ka ki. Pa ku te whakamaro lai ki e ki pa neo ko hati nea. Ka ku fia pe. Ka u pai te kau, ka u mai, ka u ngā whanonga. I he ofa lahe o tua a moana no loto e a koni. Pia ko o atu e whakamaro mo kore whakamore a tō no. Mai ngā he whai te kau ka umai, ia ki ka umai kau ka aine. Ngai to kori ko toa pēri ona ka umai sa alot. Pau te tau whakalau ingoa ka ke tau. Koe aha pēa ke tau whakatetai pē. He
ke ko ofia taimi ko mo ni ai lawe a ko ni a o sia ke ki hira ko ni aha ke kainga mo paka peta ina paka malo Whawheta te ki nā ne tuku alangi mono masani ka ne hao o huia ki tau tau. Hallelujah. Ie whainga maari e koni kore peke tau whaki a paspasi tau taitari aki e Sase Livingstone ai Palestini ai rine iongi kau mai hoa whaiwhe kau pai alolohea o Sase Livingstone. Ie.
ko to ape o ku maurea whakataha ta moe sāme na e ngau e aki he tau a kama ngā i tāki a sāme a te vita kai kono lele i pa mo whawhia maari ai whakataha ai kai ngā i whio fōwhani pea i he tau ni koe ka veinga ia e Livingstone e ka whewhine koe o wha koe whakaamu ia e tāki e tau koe ni ke ngauhi e o wha ke mo oni siasa Livingstone o hange ko ka whewhine na mako e hua huku tai kākā ka hei malawa pe ia ka pau pe te iai ko la mari o tua i he kai ka honi ko moko ai o wha ka koe whakaamu ia Livingstone i he whiawhi ko ni si ka whewhine ko e pesi whakaosi o kune pe he i he toruni i a tui a manaki lelei ka hili o ai o wha i hange ko mawa kongkong i he whiawhi ko ni pe mo i tui he kai ke tau lawa ke tau mau e ofa tua ka pau he kai ke mau e tui ka koe amanaki lelei o i kai ko halaki ko mamani o kui ko laki ka ki tau tolu ai ka kai mo ui ki hei ki ko tau amanaki lelei e mana si hova kea ti peni ai mana ko i ato ui ko kuru whau a ene o wha ahua nima novemba wanoa wa tolu ma tua he whiasi ko i kai a lea i ngau e te ria na ma pole ai ka koe ofa ta pe kai o tua te a koe te whakakakato e whiawhi ko ni ko ui koe testimoni koe testimoni he ilo he mo ui mai ki he eiki koe tangata whisi koe korope lai pehe he whisi ko o wahe ai li tangata he o tua whai ma au short and sweet kai hange koe lau koe a ana sange tau rorua i he whare o eiki e tau rorua i whare mahaki amen te urae i he whiawhi ko ni o maurele mai koe mau ai te ni ko ka whahala ai o tua e te urae pe o whelawe i ka mui to whahala ai o tua ma e mo ui o tuu atu ai i he whiawhi ko ni e tuku mua ke kuwhanga i he o tu a ngāri o sangi tu mua a te wahi ai to whahala ai o tua o whai kama a o tuu atu ai whiawhi ko ni ko hui noa ko pai ai takapuna whainu lolo hea ko urele mai me te whisi papa wha tuku hao mātua whanau e toko hiva uaki ki he fitu whewhine ata ko au e whika fitu e mau e kongo mātua mau e ne whanga kui e tangata e ki he sastonga taua taina e a mai ki hataini ma waiua e sastonga taua taina e a kau e tangata e ki mohono whamili i he mawahe koe ni ki he sastonga konistutone e a mau tupu hake mo e whanau e a mau whiri ai mau toru e whanau o mau māmonga ko hinga ulawe koe ni e kai ngatu e kukai ko pehe o ko ulau siasi ka koe to whahala ai o tua me whai maaku na mau tupu hake i he siasi māmonga koe uhinga na aku whiri ai e siasi māmonga ko hi koe anga e kusio ki he atakai na tupu hake ai e te sio ke kakai wope o lotu kai kona ape yang mo ilo ko to ape ko hi koe māmonga na kai ke kona he kakai ko hinga ia taha na aku whiri ai ai māmonga ka ki mua ia te ulawe ki he aho koe nai whaele ia iau nai pehe ku whine eki nai whaele i pe au nai toi pe lau houa pe amore ku mo ui he nai kai ke kai a uia he hua huhu e ku whaehu whanga whakatapu pe koe hua kau ko he taimi koe nai ui koe kelekso e nai tai e ku mo ui ki he mate koe mai pe nai lawa ke uki inu i hono whaele iau nai e piskoa ko maua pi utu pe ofi ki he whare maha ki i te fisi nai e kosi nai whaere
Ya talangia he pisko ko ni ke tatau mai hua ko si. O hak ya ko ia na mo uyai. I kai ke ma ke wah. Ka ko hi ko to fahala o tua o ko tu wa tuai. E fiafi ko ni. Ya tupu haka e ku mo ui pia ilo. Ko ka venga e fiafi ko ni ko to fahala o tua. Kaneta e ua de to fahala he kai te wihen. Lava mai ki astele liani. I me hahiva o no. Nai whakawhe i au, he toko ua e ku whae pamohono hoa. Luani kai lahi e mo ofa. O lava mai ai ki he siasi ko ia, pente ko si i wari pāka. Aho hiva septema, hahiva o no. Nau haa o ta utu ai, nai malanga mai pe whai whikau, hange pe nai malanga mai pe ia ki au. Koe aho ia nau tari ai e ki o au ki he ahon. Nai mau hahoa, o mea ki ahoa, whakau ofa. Pa moha ki whanau e toko fitu. I he wafe taha wha, nai to whahala ia o tuape ma aku. Ka ihono whakapuri o to whahala e whangatoko ua. O ku iai ai whakamo uia he o tua. O ku iai e mana e o tua. O ku iai e ne tali lotu. Ko hui ko o tua lahi o tau hi. Pag maulele mai pa mo to whahala e o tuape ma aku. E hei kai ngalo hi e mo uia ko ia. Neo ngona tala mai he toke tā ke ufolo foi akau. Ke terminate ai tama i hoku mana wa. Kana aku whai hawhili. Ke whakamo ui. E hau e peke aho, nei to tonu ke o mea ta ai kaunanga ko e ni. Nei kai ke iai e hoaia. Nā talangi ako tok tafa he hiwa. Nei tafa pia ui he ni ma. He nai si ai e whakapapau e hoku loto nau ilo te mata. He tau sai nau he whoamu ke se iwe pepe. Ka kou he kou tua to wha. O kou tua to ai he ni. Tau e ne hiwa. Whakamaui pe au e heiki. Kou he kou tua to whahala. Pa kou tua kou lawe kou ni kou ke lawe ai. O kou ke ongoi. Ka pana e to whahala e o tua pe ma au. Ko o tua ia to whahala, ko o tua mana, ko o tua hau tali lotu. Tui pe koe pake awanaki lelei, ko o tua hau tali lotu. Pa te mau whaka osi aki, ai sa me ua fitu besi whaha. O te mau lele mai aki. O ku mau kore mea si hovaha mea pe taha. Ko ia pe te mau kumiki ai, ke mau nofo i he whare o si hova, i he toenga o mau moui, ke si ofe whakawho ofa o eiki, o whakalau loto i hono palasi ko o tua to whahala. Oh
Whawheta i ki heiki. Na ane to whahala. Hallelujah. Ko e whainga maari e ko ni whaka paspasi. Te tau taritari ai e siase revival. Pisila hoa whaiwhekau kau mai si WMC me siase revival. Whawheta i ki heiki. Osi pe ko ia pa ka ke kulupa osi kulupe ofa. Ke teu mai i he tua o e siasi revival. Lelea Jehova, mawai pe whawheta ke eiki, mau whiawhia he mo i kainga lotu e Restoration Revival Church e whiawhikoni. Ke mau ka whatamu ki mau taure whiawhikoni. Tatau mo hae mau whiawhia, ma mau tari lele e whakawhene, whakahoko ange i he whata house koni. Pau mau lau ia koe lau monu ma lau tāpaka te ki mau tolu. Ko i where ngai kakai na ton ke whakawhiki ai. Ko hai ki mau tolu ke whakawhi. Pau mau lau tāpua ke ako ni ma mau tari ko au ke whakawhi ko ia. Ko e ki mau tolu e ako ni, ko e konga pēni o ki mau tolu mau lava mai ako ni. Si ai e si ki mau tolu ngai whae koe ke nau lava mai. Ka ko talange ke ngai whae ko ni. Hange ko ne wholofola. Toko taha pe toko ua kai hon ohu a whae. Iai asi o whake ne tāpua ki. Pau pehe mau hau e ako ni. Pe mau whiawhia, pe mau ki vesi, mau hau moi he loto whiawhia. Ko ki vesi pehe mai. Se le mai a tolu tolu vesi tolu. Ui ke a te au pa te utaria koe. Pa te whakaha ke te koe a ngahi mea lahi me ngahi mea fufu na te iki ke ilokia. Pehe e mau testimoni me mau a loto whiawhia. Ako ni. Ke taha ke mau ui. Ke taha ke mau lele ki ai. Ka ko Jehova pehe ko ia pete ne tari. O tatau mo mau ngata anga. Mo mea aku mau malava. Pau pehe tau whiawhia, mau whiawhia. Tau kau ngā kau whatahe ako e ni. Ke whakaiki ki po tau otua. Ko mau ki whai hae ako e ni. O ku mo mai mo tole leo lelei. Mau hae ako e ni mo mau ki whai skiti. Pako ki whai skiti ko e ni mau whai ko toa pe. I he ni mai ho mau vae hamea te mau whai. Ke whakalanglangi i pe eiki. Lelei ko toa pe mo langlangi. Whafoki pe ke eiki. O mea mai ki ai.
Aga tiki testimony no. Ko lava mau ki por kalama hokoni. Aulele ya siova. Mau ai be. Amen. Oh. Ko atu ka ta fa malo. No. Ko ka ke ya o ba na ba. Ka fa feta I bua. Ko ta ha o fia he fale siova. Ke lag ia be no wa fa. O ta bua. Tu ai. Fa feta ilahi ke iki. Ko hui pe ko fai nga mali e fa fo fa ta ba u ka ya o ta la pa be fai nga mali e ta ba ko ta pa ya dai bia te ta fi ba wa ai fai nga mali e ko ni ta ku mo le ne ko pe ko ha ki whakahafe o ku whahi ka ki tau tolu I lo tolo tau kai o tua o wana tau lau ko hatai bi mole ita o wana tau lau ko hatai bi whapiko piko ka ki tau tolu ka tau lau ia ko tai bia ke tau haa whakahiki ki I ho tau o tua amen ka ki te hata tagata ki tau whakahiki ki he aho koe ni ko si hova peta ki tau whakahiki ki he ngai aho koe ni mamalo ke eki he whakamali e koe ni ko lele mai me sila o ko karulak fraha tu le ba ku igoa ko ingoa ko kele fravai takai fala ki he tu loga a ya ko bali o mawai ki fanda wi to ko no takai ta le vai ni a bisila ya foi to ni ba le vai bisila ya ko tai milahi na fo mai mo ui ko ni he fai gata ia lahi hange ko vai vai ni ta fano kia ni dai o ka ki ta mai ki ta tolu ta talaki o ngolele o tua ya ka ki ta mai ki ta tolu ai bia na fai he o tua o ta mo ui ia ngai a ko ya ma wa fo tua lahi ko ekipe tai mi ko na ilo ai ko tai mia e tata o sia ia mo ia fa e ko mia pena ko le ke eki ka pa ko fina ngalo ia ko osio fotogia ko lava I mamani pure pe ko pa faiteria e ko mia ngau e pe au a fiona me o tata tai mi ko ia ke bai na di bai ai ki o fe fide ko lo to pena fai ke eki ko fe maula yo to ko ni ko nga pe ko ki lau mali ko ni au ko le ke eki nga mo nga o ki o fe fide ko ni ke de hoko ka ki mama ke ulo hatu ke fra mo u ia nga I lau mali I he ka ko anga pe e ku faka muna I hoku loto mo anga e ku faka kau I time ta tau na hanga I ki o famo uia. Famo uia fa e ko ni. Pia lahi ake ki o fe fide ko ni. Pia lotu lahi pe ki o fe fide ko ni. Ke aha ka haulele I e tupu mo ia ene mo ui. Pia alu atu o ai a time o mau mawai ai. O hau ki nusila. Pia nai fa ele o whanga whakatapu o malolo e pepe pa hau ki nusila. Pea ia time tatau na manofo inusila te inga mai e hoa o mau e whenga maari o mai ai ki o whewhine ko ni pea moe ki tunga ane e ta taimi tatau e kai ngā tuina e ho pe o whai e ai ngai maari e mamani ai e wā moe hafua ngai mea nai whai he mo ui kai mau family of a fine ko ni mo moala ko ta ngai mea na ni hanga la ve ilahi mo I
O ai taimlahi, o ai pe ai le o e whanau. Pe ai pe taimlahi, o ai pe le o e mata. Taimi tatau, na ilo pe seasi, pe ka saroni taimina na lotu ai o tahu. Na hanga o fefine ko ni mo foha ko ni o ave ai tamai mo fae ke lotu. Kai ngatui ko wafe ma banu. Kai ngatui ta no fosio atu. Ki hala na fai e fo mai e boi. O ka ki te tawhesio ki te ki ai. Ko ngau te ilo ki te koe hala ko ia. Koe hala ia whatau ki he mate. Kai whawhitai mua. Ke iki, koe omi hatangata peheni. Ke mau, hoa mo e ofe whine koe ni. Ke whai ai ho ma whakariri u. Ke whai ai ho ma ngaohi. Te ahu ma kei peheni ai ngai ahu koe ni. Te au hau ke haktaimi. Ko ma whaki he lotu, tai mini mau kei nofo pehe lotu. Whakau pe ko whe wholau aki. Pau pe whe wholau aki. Ka koe ofe whine, mo e whoha. O kui ai aki potu ngau e koe ni unahi ai. Kai atui, ko le leilahia e ki, te tau whamatala ki tau tole ahoni a pokpok ahatu, he kai ke osia. Ai tāpu aki mai whamanu ia e o tu ahu ne whai ke tau ngai mo ui. Mau hao sio ke lele ai ngā ue. Mia pena whamaro ke eiki. Ko o tua tali lotu e a Fiona. Ko o tua whai mea lava a Fiona. Kau kanti ke si aki ki mautoro ke mautu e noa. O ku ke hanga ke o puke ki mautoro. I he loto tonga. O hua wha. Ko ia kai ngā tui e ngai aho ko eni. Ko ngai aho penia e tau whe poupo waki. He langa hake ngau eiki. Tai milahe tau wha atu e tau whakau he mea koe lau siasi. Ko ngai a honi whi mau ke tau holoki e a vahe. Ai lau siasi, ai lau fuka wakaka, tau lau vahe ngau e whakaofo e o tua. Une whai maa koe, pia la vea iau. Wha malo atu, ki e tō taha ko tō pe, i e tau kau ngā kau whataha e vavi koe ni. Ko mau o whalahi atu ke tō taha ko tō pe, i e ofa whautua. O ngai pe ki whorofora ko tō mai, ke tau wahe, ke hoko koe whaloto lahi. Ai te waki e ngahi aho, o e kirisimasi ngahi aho malolo, ko e wholofola peta ai o tua ki tau nofo mo ia e aho mo e po, mo e taimi ko toa pe. So siwa wahe ulaki vesi hono hiva. O ku ikai ko au, na aku whekau i koe, ke mālohi pia ke loto toa. Owa na ke balawahe, owa na ke puputuku. E ko au si hova ko otua, te ia te koe he potu ko toa be, te ke alu ki ai. Amen? Ko anu tau sio ahe ngai aha koe ni. La, ia ngai mea hoko i babadi. Mea peu tau whakahango ki tau tonu ki ai ko le ofa si hova, o ku lea mai aki e ne wholofola. Ko maua ofa lahi atu ke toko taha ko toa be, e ofa whakaotua, ko e haue kai. Whai ate whoki ke hoa, mai whanau a pongpongi, ka ko whakatau age ke mou mau ha. Kirisimasi fia mo ha tau fo o fono monu ia. Ke ona pea lere ia langlangi e tai nata. God is good. All the
time. Ki mo ke whai te hiwa e mau kuruku, te o whai ki talalot no nobe. First and foremost, I'd like to thank the Heavenly Father for bringing us here together tonight. We could have been anywhere else but here, but we made a good choice to be in the house of the Lord too. So just a little background about me. My name is Hanekina Fatai Taliaoli. I am the oldest of 6 children, 4 girls and 2 boys. My father is Senelatu Fatai. He's a widow, currently single. And our mother is Salatewi Fatai. We were born and raised in New Zealand, and we moved here in 2009 because my dad got a better job opportunity over here, so it was a great time, and my parents decided for us to move over here. And today I'm grateful to be here in your presence, and I wouldn't have it any other way. Our mom should always give it to us every day. You would hear her, like even when we used to stay across the pastor's house, he could even hear her yelling at us, telling us, you know, if I whakamau, but she would always be so loud when it comes to God. She had her heart was different when it comes to God. She didn't play. And what she taught us during the time she was with us is to stand firm in God, no matter what the situation is. So in 2015 to 16, my mom had breast cancer, and during the season, I never seen my mom be so faithful. Usually when someone goes through something like this, they would tend to ask God, why me? But with my mom, she stood still and she stood firm in God until the very end. But I thank God for blessing us with my mother that constantly reminded us that during the good and bad, God is always there with us. So fast forward to 2020, we lost our mom. So like no other. I began to lose my faith because I lost the person that I looked up to. I started to do my own things and go down my own path. Did what I wanted to do. I stopped doing what my mom told me to. And during this time, it was very difficult for me. I thought no one could ever be there for me like my mom. So I went through a lot, and one day I just gave up. I thought, I'm done. I'm done with the hurt, the pain. I'm done suffering. And I prayed to God and asked Him to please take me back. I know I am a sinner. I'm not worthy of His love. But I asked God to take me back. And
he did that instantly. It doesn't take a couple of days, a couple of years. Once you make up your mind, God will do it all for you. So yeah, I'm just going to leave these with Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guide your hearts and your minds in Jesus Christ. Amen. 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 O le va te mo mana le fa bigo bigo. Me mau fie e sio mai ka mo ba kai mai ka mo tol. Ho me ang me wani. Ia mau lava mai ma to ki mo ani ha me ko mo pure mo he mo. Ko fala ya ke ngai ku lu ko to abe. Ka fa ta ki fa ta o ke ke no ma ku pu ko mau ku lu pu ko o fari do a. Ku whakangata pēia he ofa. Ka rai noa ke ai o whari o a he koe mau mo tō ia mau ki kulupu. Au ha pehe mea koe toa ngau e ki. Lolo tonga mau ke mo ui. O wharai atu ke he kulupu ki he Sasha Livingstone. O wharai tak mo tō ki mo takia i rin ka mai hoa whaiwhikau. Pehe ki he kulupu e Sasha Revival. O ku fulo roa ni ngoa ia ka ku whakangata pau he nā whakar ko pakara ia tau ia. Ai ngoa o Sasha Revival, ki ngata pehe Revival. Ko o whahea taki mō toru. Mō ni tala loto e. Ka ku tala mai rewa ha mea ha whakaate mi ha ngawe ha peitua e ngawe e ki. Mātua ki fie pa veke ke o ki ai. Peka pana ko taimi koe ke hurula. Whakao mo peko whea mea o tāmi ai a whasi toka tara o ora. Kai whakawale o ki ai. Pea mai ke ngai aho ko ni ai tara mai o ki sai o ne whakatau whakatoto i mo whakatau piko i e o mai ke sias ke whare o e ki. Ko o wharaheta ki mo toru. Whaka lolo to honga nema to kia e mau takia mau toru ia hoa whaiwhikau hoko atu whaka lolo kai mea ko tapi. Fia pelo to i whakai atu ki mo toru. Pea koe taha e Livingstone. Nā mau tari ke mau whanoko mo ngai poi leo. Mo mai mo tolo haka mai heni. Nā mo pehe mau ware he haka. O mau koto lelei te haka. Kana e whakate atu ke mo maa ai ha mo hiva. Wa tara loto koe ke mau whanoko mo ngai poi leo. Kaka neo moia ko profetai mo whakafie. He koe teu ia kirismasi ke tau whiawhia. Koe o mai koe ke whare o Sihova. O ki ai e tau ataina. Haka tau mai ai o. Hange ko mai ke onga te re o ia. Koe o taimi pe ko tu wa he whare o Sihova. Koku lele te hapeke. Kalang. Koe ngaki ha. Ke o maunga lele i pea Sihova. Whiawhia he tau. O mai ke whare o Sihova. E tau ki mare mana wa mo. Tau hiva. Ko mo mau. Ko hiva te mau hiva ai. Ko hiva mo tu ape. Ka koe whamanatu kia ki tau tolu. O ku iai e kolo walo te mo ki tau tolu. Pea ku kai te tau kei lata i he mamani. E ko talo mai ai e ki. Tuani au. Alo foki ia ki e. Ke tai lahi ke e ki. Ko hiva ko mana ke mau hiva ai. Tapi mak ke tahu aku ala ni tahu loto ika ko ni. Ke ya ka tahu ma tuku. Pa ka kau pe ke ap ni alo te mo ki tahu tolu. Ke tahu ka do ave ki ai. Haleluya. Amen. Kamu fanong maya. Haleluya.
Whawheta iki hallelujah. Amen. Ko sio atu. Mo ne lau kei very young e foi born. The night is still young. Whakawheta iki. Ko uhi ngā ko ki polo kalama ko nina e lotua. Pea ave ki he eiki. Ke ao niu he mea kotoa pe. Ke kau whakaafe, nau tali e whakaafe. Kai uma a ki nau tolu kotoa pe o mea mai he o pe. Na e tuku ki he eiki, ke ne whai e mea makehe. Pe ko hai o kutuu mei muani, ke whai hatala loto, pe ko hahiva, ka kuiai e mālohi ai ke omi. Ai mea o whai he eiki, he mo ui ai kakai whewhine. Ko tu aki, mo aki tu ko ha whawhetai mo whamalo. Ki he otua ko ne whakatahataha mai ki tau tolu. Ko tangutu he o lau e tāpuaki, pia mo e whakamonu ia ke he kumo ui. Ke umo ui ha atmosphere, mo ha kakai, mo ha taimi, ka koe taimi whakaofa-ofaini. O ko lau koe monu, pia mo e whainga maalie, ai ui he eiki, kua whaiki e kumo ui, ha kuonga pehen. Pia ko tui koe ngahi tala loto ko toa pe mei muani, na anau lea aki, ai malohi ko ia, o i ngā ue ai otua, na e hau ai ki mamani. Mau lau e wholofola. Taimi nai whakotuu ai e ki polo kalama ko eni. Aho e ua he wike kotoa pe. Kai ke mau hau ki hen. Kai lele e mau polo kalama he messenger. Foi hoa pe taha fitu ki he valu e mau vahe vahe. Pea koe kamata anga o e tau ko eni. Koe kaweinga o e father's house. Koe poto. Pea na aku o mai pe ia ke whakakaweinga aki ai kakai whewhine. Koe whewhine poto. Koe whewhine poto kai whakaha ia he teu lelei. Mo e mata lelei. Pe koe lea lelei. O lave ki ai tohi apita. Koe whewhine lelei mo e whewhine poto. Ta e kawai e wholofola. Ko hono ulunganga o malanga malohia. Pea o tatau ai pepe ko wheha poto ki ai. E kei malanga pe ia hene mari. He ene lulu. He ene whakawhei loa ki. Kai ke to iaha me ai ke ne le ei. Ai whewhine kua tuku pā pea poto ene mo ui. Ko ngā pe ko eiko si sukalaisi. Ko e tuu ai ki kulupu hok toko ni. I look at them like an angel. Ko e tāpuaki ana aku sio me he sanuari. Ke kau whewhine ai father's house. Na ea me he eiki e whekau ka te au. So ana to oho mata motu a tukuia ki ta whaaki. Kai omi hok fofonga ke sio ako kau whewhine. Sio ki ai he lelei. Sio ki ai he amanaki. Ki he mea e whai he eiki he nau mo ui. O te ke sio ke nau kovi. O wai sio ke nau tō no. Sio ko he sio a sisu. Pe ai whai pe e sisu ia ne whai te riha. Ki he ne kau whewhine. Pe au kei tuu pe e whalala ia Sihova. Nā ku lotu ki eiki.
Koe mea ke o mai ka au, pia te ke ngau e pe ko iau. Neongo te whakawhi paki ki ai ka ke ala mai ki te au. Oh, kau whiwhine, living stone. Kai pehe ke restoration revival. Koe taimi whakatau ata aina ai otua. Ke tau mo ui, koe taimi whakakoloa. Heo kui kai ke whakatau ata aina tua. Kau whakatau ai ta aina e mei loto. Ko whalea aki. Koe o tua tau hike ai, koe o tua o e loto. O kui kai koe o tua e atamai. Pe ko ha o tua hato e mea. Koe o tua o e loto. Pea ko tau lava anga, koe loto lelei. Lea ki ai sami, koe nima maa, mo e loto ku hao haoa. Ko nau pule anga, koe pule anga o e otua. Whaka maa loo atu. Iho mou tali. Ai whaka awhi ko ni. Koe ki polo kalama ko ni, koe seti au toko ni. Pea koe kau ngā ue ia he eiki. Koe whi ngā ue ake mea kotoa pe kele lei ai. Ake nau tolu o ofa ki he eiki. Ka ia mea e kofi. Ka pau pe le lei ho tau loto, le lei e tau whakakau. Mone lau, beautiful e flow e poni. Pena e lolo ha testimoni. Pena no, pe koe hai kau whewhine o saione e nau whakawhiewhia na nau whai at mei muani. Ka nai whai ake loto. Koe loto uhanga maali e ki he eiki. Kau whewhine koe tau tuu koe ni tau amanaki en. Ke tau manga ki he mahina whakaosi. Ki he whakamanatu. Ai aho aloi ho tau whakamoku. Koe ki i vesi mo ki i wholawhola. Ki i tuku mai peho mo tokanga. Ki he wholawhola he kou nofo whakakau ki hai. Neongo ai e tau polokalama. Kahi kai ke tau whakasisi e wholawhola ai otua. Koe me au tau whakaapa i lai taha. Ai wholawhola ai otua. Pea koe whiwhine ia pe koe tangata mana maheke o tua. Koe ne mana maheke wholawhola. O kune acknowledge, pea kune whakahai, koe wholawhola pe o nau mo uianga. Koe talaloto ia ngai pōko ni, kane tae oua wholawhola. Koe o tua to whahala, kane tae oua skiti koe ni. Kai ke tau ilo pe te tau fou i whe. Tau o ato whapāfua hafu horisi. Kai hanga he o tua whakaapa. Pea tau wofo ai, pea tau alu ai. Tau toi ato pāfua, toi to whahala pe. Koe o tua to whahala ai o tua tau hiki ai. Kai kia taimia. O no ai e o tua. Koe ki wholawhola ko omi ki ai. Pe aku kaweinga, aki pe, ai ki kaweinga lea e whiafkoin. Kai kia mea e whaingata aki o tua. Livingstone, o kai kia mea e whaingata aki o tua. Restoration, revival, kai kia mea e whaingata aki o tua. Father's house, o kui kai ke iai ha mea e whaingata aki o tua. Koe tala noa ia ke whae ko mele. Tohi aluke, whamatala ai, pa me vesi wano ke vestolu valu, a taim nai hai e angelo ke kaunanga ko eni. Nane fu mo ta fu ua, pe ane pehe, koe ha mea ka hoko mai ai, pe a koe ne lea e angelo, mele, kai kia ha mea e whaingata ake o tua. Ka koe vahe, mo e vesi koe lea e kaunanga ko mele, e vesi whaono, ke vesi ono ni mano. Ai au pehepe. Vesi ono whaono, o e luke vahe uruaki. Pea pehe e mele. O ku whaka hiki ai eiki, e hoku lau maalie. Taimina ilo ai e mele. Kua ofe ina ia e otua. Koe ne
lea nai to ko tu ko ngai tala loto ko na nau lea he poni ko nau lea ko nau whakahiki hiki ai me ana e whai he o tua vesi hono whahapitu pe aku fia hoku lau maari e i he o tua ko hoku whakamo ui ko kau nanga nane nofo kanai o spolo i pe ia he koe hako te vita ke omi ai e whakamo ui ko eiko si sukalaisi pe he e mele oku whakahiki e hoku lau maari e a hoku o tua kau fefine o te tau toi whakahiki ha mea kehe a hoko ni tau whawhetai ko hono fili mai ko e fili mai a ko whaango he taim nahi eiki fele a kakai ke fili ka ke ui au oku o ngoi hoku lau maari e ke whakahiki ai toko tahana ane ui mai au mo whakamo ui au koi poini ulua kia kai ke tau toi hanga tau tolu o whakahiki hata ka koi whakahiki i pe ai o tua na ne whakamo ui mai koe mo whakamo ui mai a besi ono whawalu he kua te wakai e ia he kua ne wakai e ia ai me a vai a ene kaunanga wakai ngata me he ahoni e ui au koe monu ia e ngahi to tangata koto ape haleluya o kai ke lau ko monu ia e ku lau ko ne ongo pe ko fe hasiasio tau ka ta pe tau mua kai tau mua hasiasi ko tau mua ke tau whakahoi fua pe ke o tua mo ne folofola ko tau lahi e mo ke eiki pe ko hanga e ki o whakafoa o he ngahi a ka ko me a ko mahino ki ai ko tau ngau e ko toa ko eni ko tau ngau e ki o tua mo o kui kai ko tau ngau e ke tau whakawhekiki pe ko hai e o ksai ko hai o kovi ko tau ngau e he ku taha pe ho tau o tua taha pe lelei taha pe whakamonu ia ko sisu karaisi pe ko lea ia nai tō me whae koe me kau nanga ko eni ko ke afio e kau nanga ko me a vai ka ko ke ngau e ia te au ke whakaha ia i ho mafi na lea kau nanga ko paia me hene kei vale na ilo he o tua kana ne ilo ia e aho te neu ia paia ke hoko ko hoa e whaifika ko me e o kai ke tau wofo ai he ku afio ia he o tua me a ku pole i he ku mo ui ta tau ai pepe ko hai me a lahi e mo unga teu alu ai teu alu he telea e alu pe loi mata ka ku ke tu pe tui he ko sisu kalaisi na ke afio i pe ko e ki teu ke lava i pe ai au pe teu ke i kuna pe au pe teu ke mo ui pe au e ki ko nga pe he nak i lo i ko me a vai au ta tau to pe mo ka nanga ko mere he koia o ku mafi ne fai ki a te au ai ngahi me alahi pea o ku ma oni hono huafa haleluya o ate ke fie maali he me au ke ai amanaki tene fai e me au to lahi ange pea mafi ange pea whakaofo i ho o mo ui mo e mo oi kau nang mo ne le al hola ki e kau nanga ko mele mo kau nanga ko o ku nau fie halo pe he ku nau tatau pe a kuhanga pe e hola whaka ai pe a mele whaka ai a ana pe a kua fie hau gloto ke usio ke a tek nau tolu he taime o nau fie ka taime o nau mamahi o kou mamahi ko taime o kou usio ke kau fefine o nau fie o kou fie mo nau tolu taime o kou usio nau mamahi o kou mamahi o kou mamahi o kou kore ke eiki ai whakawhie maari e ka tek nau tolu ko ngai mea e o kuhanga he eiki o whakawhetongi ki tau tolu Neo ngana whakamo ui ki tau tolu ha tau e wanoa. Ka aku kei whai pēne ngā ue whakao fō ana. Kai ke hatai me tu uai e ngā ue ai eki.
He koe ne wholofolau tala mai alu me nau ke nau. Koe lea ia ai kaunanga ko e seta. Koe tala noa whakaofofa neongo tau ilo ai. Tala noa kana toi ala makehe ke kau whewhine. Taimna mau fōua e tala noa ki ai e seta mo te ki ai. Neongo nai whau kākā hamani kia mote ki ai. Kana i kai tuku ai. Ai kumi ai otua. Kumi a mote ki ai he otua. E seta. Oua na ke pehe ko iho whale tu i te ke hao ai e seta. Manatu ka koe kaunanga tala ngofua. Na lea tō taha. Ka pau na ko awa e seta. Kai ke tō tokanga tau ka mote ki ai he kou i he whale au e tui. Ka koe whewhine iak mana mahe ki he otua. Nane ilo e ia nai ai uhinga mea nai awe ai ke hoko ko i kuini. Ko inga mea nai whakawhisi ai e wāsiti ke oe alu ke tala e tui. Ko inga ke ha ke whiri hake a e seta koe whotukutu uia ai eiki. Mea ko toa pē kau whewhine. Kau whewhine. Nai ngauhi tau tolu e otua. I he i misio e otua. Koe ka tau kehe tahami ka kai tangata. Ko tau kehe pe koe tuunga na mai e tangata ke ulu. Ka tau hoko tau toko e mui mui. Ka koe malohi moi ngau e moi mea ko toa pe ki eiki. We are all the same. Koe malohi ai tangata. Koe malohi ai waifi. Koe vai ai tangata. Koe vai ai waifi. Omi mau pehe otua ke tau ngā ue whakata. I api, o ki kai kehe tu i api, mo tu i whalotu. O kuofo i kau whai whikau o ngā huo mau api, he o kufo atua wā, o ku tau fo atua wā, o pelpel fo atua wā, o ku fufulu pelete atua wā, o ku mopi whaliki atua wā, ko tokonia kia te au. Ko mea ia kui ki tau tolu he eiki. O kui kai koe pulupiti pe ke tau whakahaia e tau maa onioni. O whaaia he potu kai ke sio pe ilo ki ahata. Koe kakai ia o kuhinga ki ai. Ai tala noa a mele ki ai. Eiki na ke awhio i e kaunanga. Ka na ke whiri au ke whakahaia i ho mafi. Wow! Kau whewhine. Ko hai ki tau tolu ke tau tu. O tala i lelei bea moe mafi otua. Pia te tau tolu. Rao si aki. Ai vesi hono nima wha, ni menima, ni maono. Kua tokoni eia a ene tamayo eiko isleli. Ene mamata ki he alo o wha. Kia e palahame mohono hako o lawi kuonga. O hangeko ene lea ki he ene ngahi tamai. Pea, nana nonofo mo mele ia mahina nai e tolu pea toki aluia. Ko e palo mesi ai o tua kia e palahame. O aku mai en kia mele ke whakahai mai au kai ke toi liliu e palo mesi ai o tua. Mahalo pete ke pehe keha mele ia koe whae asisu na e hao haoa. Kuonga in kua ui he o tua koe ko mele, ui au koe mele. Ke whakaha'i atua ai pef, ai whanau i fo o kua whai he o tua he tau mo ui. It's not the same. Amana ke tau hopo ke uafe ma wha, tau amana lelei. Amana lelei Livingstone. Kai pehe. Ka ki te tau tolu hono kotoa. O te tau o se ua tolu ea mohono tāpuaki. Tau sio tau tolu ke ua wha, mo e toi mea lelei e hanga he eiki o whaka inasi aki tau tolu. Fia lahi o plau maarie, i he ngahi mea au kuhoko, i he mo ui ai kau whewhine, i he whātai sa. Ko mau me i kuna, ko tau me i kuna. Ka koe uhinga be, koe ne tau mu a be. Ke whakahiki i be hono otua. Ia e aho, mo ne tali ai kaunanga. Ko ne ki pōpō aki tau mateu teu.
e ku vave. Tau mateu teu he o ku vave. Fatai no tau whanongo, lahi e tau whanongo, pe a toi veri ho tau te ringa, pe a kai ke tau toi whakaongo. Ka koe lea, teu teu. Koe teu teu o teu teu i ai loto. Pe a hoko lewa e tau mo ui, koe mo ui tā puaki. Thank you once again. Pe a ko oange whainga maalie, ki he whai whekau ke ne hoko mai, o atu. Malo, fia hono ange mau whai whekau, ke ne whai whili. E kai ken te whili ha father's house. E te whili pe ia. E ko tamai o eiki. Whawhetai ke eiki. Pea toho sa ke tika nau sio mai na ma puleta. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Viveka tau te whakapaspasi glerea. Ko ilo beo ki mauloloa, momoko e tau mea ka toko ni. Tuku peke u kamata me he tolu. Ko kulele i taha enda e whai aki e sivi o e whiawhiko e ni. Ko e tolu, oku mau he ofali oa. Ai e ko nau teunga, nau performance, o abeke nau testimony. Ko testimony na whai he whiawhi koe ni, foi testimony e tolu koe ni. They all powerful testimonies. So, took it, to'o hamea me iai. Au ke testimony au whewhine koe ni a hone hina. Very powerful. Bege si whae revival. Koe tāpua ki apito. Kai mahulu hake First Lady Livingstone, Sister Paya. Koe kaunanga koe nina mau mo ui mimei, mo ui whakataha atu ki he Tongan Assembly of God here i Australia ni. Koe siasina i wali paka i wheitu koe. Pia wā umai ke aho koe ni, ke ngata peke hoko koe whae, ka ku hoko koe makatuunga, koe hoa ia o e whaiwhekau koe ia, i Livingstone, hoko koe tāpuaki. Koe whika wā, oku mau ia he revival restoration. Whakafofa pa tāpuaki au bita ho mou teu teu, koe ia, no mou whika uluaki i he teu teu. Na mo ua i he performance, pa mo te ua i he testimony a wha e ko e ni. Pia koe whika ulua ki rewa, o ku oange ia pa ma e Livingstone, na ua he te unga, na kono huinga na ua ki he skit, pia na utoi ua ki foki i he testimony ko ia apaya. Ko ia, e tamai, mau whamalo, mau whawheta i te koe, kono huinga koe le leilahi, pe mo whakakoloa mau inasia he whiawhi koe ni e tamai. O ke whio mai eiki e ngahi whakotutu, ngahi Paul Kalama, hanga he WMC o whakotutu, pe mo palani e tamai. Kene hanga whakatahataha i mai ngahi laumali e, ngahi mo ui e tamai. Nei kai ke nau palani ki nau tolu ke nau i heni i he whiawhi koe ni. Ka kono hui ngā ko whakotutu lelei ke whakamo ui ho nau laumali e. Pea koe ka mau heni pe kono hui ngā koe mea toko ni pe ko hatoi uhinga. Ka mau ilo kui heni ho lau maria ma oni oni ke ne tataki ki mau tolu ke ne whakawhetau laki ke ngai whia mau ko toa pe o whakatatau ki ho whinangalo ofa. Ko whinangalo ke wana amore hafo i lau maria ta kai hoko whakamu ui ko toa pe. Ko iok pe he mau whamalo pa mau whakawhetai ke te koe tamai. Kone ngā koe amanake mau hoko atu ki he te pile o teu teu e kau whewhine e tamai. Tō mea mau inasi e tamai he whiawhi ko ni pa whai ha mau whiohi ki ai. Pea tuku ke whakafoki pia ngei apa mo e langi ki te koe, he utau pia mo koe ki ke maa. Mo kore katoa ngahi maalohini, uafa o siso klaisko alo, ka koe mau whakamoui, amen and amen. Tu whangonga doi pe ke kau whewhine malo. Please. Mai arewa tau pare, ka taki.
Pia na te ma upe e Livingstone e Skiti. Te mai me baba pare? Io. Pea fika aua mai se ase revival. Pea ko fika tolu na ma uia he ofari oa. Ia mo kakaki pe ko ni ko to faha mai mo ho pe ko me atu pe ki tu ahe to a ki gret me ai os mawa i to ahe ka pe ni ko malo pe